Tini Takarjala amchaio BJP rok Tipra Mothano ereng ereng case rwo hwnwi khaduma misil khaijakha Tipra Motha adong song tai Baro Takarjala ni MLA borom gwnang Biswajit Koloi. Chwng khwnai nailaino borok tamoni bagwi tini o khaduma misil khaijakha Takarjala bazaro. Husiar, husiar, husiar. Ei BJP husiar. Husiar, husiar. Gunda diye mostan diye no ei mon mon daki ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ei BJP ni gunda mostan khana daki daki ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ei choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ei gunda mostan BJP no daki daki ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ei gunda mostan BJP no daki ma romnai. Ma romnai, ma romnai. Ei BJP husiar. Husiar, husiar. BJP husiar. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Ei Tipra Mothani ereng ereng case mano bodo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Borok kaham rokno ereng ereng case mano bodo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Tipra Mothani upore je case mano withdraw ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Tipra Mothani kormi rokno case khemne bodo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Withdraw ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Eka choba cholinai. Cholinai, cholinai. Eka choba cholikha. Cholikha, cholikha. Ereng ereng Tiprasano case mani bodo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Ereng ereng Tiprasano case mani withdraw ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Eka choba cholinai. Cholinai, cholinai. Eka choba cholikha. Cholikha, cholikha. BJP ni mostan gunda bahai daki arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. BJP ni gunda mostan bahai daki arrest ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Eka choba cholinai. Cholinai, cholinai. Eka choba cholikha. Cholikha, cholikha. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Dopha long live. Long live, long live. TWF long live. Long live. Jabe na. Jabe na, jabe na. Ruka jabe na. Jabe na, jabe na. Gunda diye, mostan diye, Tipra Mothake ruka jabe na. Jabe na, jabe na. Tiprasano ereng ereng case mani bodo ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Tiprasano ereng ereng case mani withdraw ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Eka choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ei BJP ni mafia baji husiar. Husiar, husiar. Ei BJP ni mafia baji husiar. Husiar, husiar. Ei BJP ni gunda mostan husiar. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Tiprasano daki ereng ereng case mani withdraw ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Tiprasano ereng ereng case mani withdraw ma khlainai. Ma khlainai, ma khlainai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Rally khlaijak o jaga o. Belai hambai chini media rokno. Tini 28 tarik, chini Baro Takarjala Block Committee Tipra Motha, YTF, TWF bai kaisa khaduma misil khaijakha, hai khe protest rally. Tamni bagwi himale chwng chini o Baro Takarjala o salnwi saltham romwi aswk chwng santi tongmani, kintu oro osanti khaina bagwi sristi khai tongo. Chwng nukha koyekta ba kisu kisu chini je VC panchayat o, panchayat o thangwi BJP ni kisu je bahini, hai khe bini cadre rok thangwi proteka VC o thangwi kaisa writing pad o BJP ni Bharatiya Janata Party ni writing pad o khaiwi borokni president, secretary, committee swi swiwi protekta VC o thangwi panchayat secretary no borok je baddo khaina nai tongo je omorok sara samung khai manglak, mane omono monitoring committee hinwi borok thangwi rina tongo. A je kobo a borokni writing pad o je approve khainai hinkhe borom gwnang Nirmal Debbarma. Bo sabo je, bo je sabo je panchayat o thangwi je approve ri manai. Ang bono swngna muchungo, who is he? Bo sabo je ar thang approve riwi je aro implement khai manai. Already VC o je chini panchayat office o, panchayat o already no je ADC election paimani yagulo je chini ADC government bai je monitoring committee already government notified khaijak tongo. Chwng sao abono jara tini BJP ni ei cadre rok, BJP ni ei je tam hwnai bono borokni je kormi rok, jara tini o Baro Takarjala o BJP himwi tongnai rok, ang bono ma sao, norok jodi aswk panchayat o jodi samung khaina muchung kha khe, nokni sorkar no sadi, ADC village committee election khaiwi kwplai wng phaidi norok, aphuru chwng norokno yapharinai o village committee rok. Kintu tini amoni mutwi amoni swkang chwng gosi manglak. Omono kitingwi no miya je 27 tarigo chini Takarjala VC, Takarjala West Takarjala ni je panchayat o, omo hai kheno chini ongkoni Dilip Debbarma ni netritwe khaiwi 10-12 jona thangwi ei village committee o thangwi chini borok rok je Jibon Bima Yojana khai tong than rogo chini borok ni upore borok thangwi ek lagator ekta hamla haino hinwi mano, bwrwi bwsani upore ottachar khaikha, omono nugwi protibad khaiwi je Tipra Mothani borok rok se area ni amchaini borok rok obo nai tongmaliya, karon omo hai je ekta sorkar phaimani yagulo, BJP sorkar phaimani yagulo omo hai gunda gardi borok sojok khailiya ni bagwi kisu hadda hadi wngkha, omono rwgwino Tipra Mothani uporwi prai 16-17 jona no borok case rikha, Chwng omono sana muchungo, o case kun dino chwng gosi manglak, omo hai je santi tongthano osanti khainani chesta khainai rokno chwng gosi manglak. Ar o case no uda ki withdraw khai mananai, ar police proshasonno bo sao chwng neutrally samung ma khainai, hai khe chwng sojjo khai tongmalak ei Tipra Motha rok. Tai kaisa kok, miya omono, omoni phataro ang koyekta kisu social media, hai khe Holong TV o nukha je chini takhuk Nitai Rupini je bujakha tabo GB hospital admitted hinwi chwng khnao. Actually, obo ereng ereng chini Tipra Mothano beui je Tipra Motha rok je bui bono last khai rikha, kamo social media o mankha, Tiprasa bai Tiprasa tangwi bulai rok hinwi chwng nukha. Kintu actually sana muchungo o Nitai Debbarma bujak thani Tipra Mothani kuno yak kwrwi Tipra Mothano ereng ereng, I mean, borok dunam khaiwi beui je police to ekta phasawi ekta chokranto choli tongmani, o chokranto bondo ma khainai. Actually, Nitai Debbarma boro thangwi phaikha horo, Nitai Rupini, chwng nukha je aro tini miya ang DM bai meeting khai tongphuru, khnakha je o jaga o chini Nitai Rupini, bo ani takhuk, ani nong borokno, ani kwcham bondhuno, bono bo bujagwi hospitalize wngkhani khnakha ang. Ang ulo area o phai naiphaikha. Naiphaimani yagulo chwng nukha omo haino je area o phaikha, police bo kok saphaikha je bo belai overdrunk, je overdrunk hinwi chwng police ni hoite bo mankha ebong hospital ni je twlangwi thana doctor borok bo sakha je bo overloaded. Ar GB thango twlangwi thangma bo nukha je overloaded, amoni yagulo kintu chwng nukha je bini kisa injured wngkhani chwng saimano, tamkhe injured wngkha abo chwng saimanya, chini bono hospital twlangwi thangkha. Aboni bagwi jara tini ei Tipra Mothani bei tongnai rok, borokno ang mono sana muchungo, mo Tipra Mothani kuno yak kwrwi, bini je situation naiwi, bini je drunk, bini je overloading dara twi, omo hai wngkha hinwi chwng saimano. Ar omotwi gothona kwbangma tongo, ar ebong Tipra Mothani je ei takhuk Dilip, bi Tipra Mothani mungwi je 17 jon, 18 jon je case rimani, obo dakti withdraw khainani wngthung. Tai chwng mono oroni hoite protibad khaio, Tipra Mothano kun dino police bai gunda bai kuni atke ri mangla, obo kwsrai srai. Tamoni bagwi bubagra netritwe tabo thansa, Tiprasa jotono thansa wngmani jorao mo hai case, omo hai chokranto khaiwi ekta BJP ni kaisa jesa khai phano sorkar phaima yagulo borok tabuk omono chokranto khai tongo, protekta bisi bisi o thangwi bisi dokhol khainani, bisi dokhol khainani hwnta borok. Mane omo tamo o teng salaima hai, borok jaga paijak hai ta thangwi dokhol khainani hai. Omo chinta dharana kun dino wngwi manglak, borokni aswk khomra tong thangkhe, chwng bar bar sao borok bisi election, village committee election khai phunukdi, borok kun dino village election committee khai rwgya, tamoni bagwi himle sa Tripura borok kuno village committee o je Tiprasa area o je blocks tongo borok kaisa jaga phano member puino tikiya, borokni vote bachanai puino manglak, borok srai srai saimanwi tongo. Aboni bagwi borok illegal bai bo omtwi khai tongo, omno chwng kunu gosai naglak. Aboni bagwi tini no o bikhub misil chini 12 Takarjolani, o Takarjola o chwng tini kaisa chini o bikhub misil o phai manjak phaikha chini YTF ni General Secretary, tei chini Block President Athanmani Jamatia, TW ni Secretary rok, Vice President rok, tei joto chini kormi rok, chini warriors rok, tini kha bachai chwng tini jotono omo hai chwng birudde, omo hai ni birudde chwng thansa khe ma lornai hinwi chwng jotono tini o Takarjola bikhub misil khaimani karon. Hambai. Tini oro chini Takarjala bazar, yakhaba Takarjala hati o. Chwng tini oro Tipra Motha, YTF, TWF ni wngwi kaisa protest rally. Tamni hinba haching chini borom gwnang MLA sai kwlangkha. Thangnai koyek din rwgwi yakhaba miyani salo koyek jona BJP rok chini West Takarjala BC o yakhaba ponchayat o borok aro illegally borok aro occupy khaina naimani bagwi. Tai je a jagao chini bukhuk song, takhuk song borok a jagao kaisa insurance khaitini thangtini bo. Hamung siniya kok, kok kepek sawi, ekdom kok sitra sawi chini bwrwi rokno borok yak sokka, tei chwla rokno koyekjona borok kubuk manwi twi tongo. A thangtini bo borokni police protection twi tongo. BC o phainani hwnkhe nwng tamni bagwi police protection tubui phainani nang, abo tabuk chini naharmung. Aboni yagulo se borok kwbangma chini borok rokno prai 16-17 jonani mungwi borok case rwmani. O case no twiwi tini oro chini Takarjala amchaio chini joto thansano hamjaknai bubagrani netrite, chini MLA netrite chwng tini o jaga phaiwi ei je o borok case rwmani no chwng kuno dino phano gosi nai manya, hai khe bwskango chwng choba kotor ongkhornai tei jara jara Tipra Motha, YTF, TWF hwnjaknai rok haino siring siring achugwi tonglak, ereng ereng majra berjakmano twiwi. Hai khe oboni poriman belai no hamya wngnai. Norok jotono saimano chini social media ni bisingtwi chwng 2023 ni chongbari paimani yagulo bo chini oro kaisa violence wngya. Tini a violence tumna nai tongkha haino hai sabo se chini BJP sorkar. Borok chwng obono saimano totally jumlabaji. Norok oro tamono proof khaina nai Takarjala amchaio je jagao 34,717 voter list chwng pai o jaga o. Oro khoroksa ali sal ni si kaliya nogo, nogo khoroksa khoroksa BJP si kwrwi kha. A khoroksa khoroknwi tini o jaga o area o sontras khainai tongmani chwng abo nugwi tongo. Aboni bai chwng kokno tolerate khaiglak. Norok jodi no omono o porimano norok bathangno thangya khe chwng bahai siring siring achugwi thanglak. Choba hwnkhe choba nanglainai, bwskangni bagwi chwng ready tongo. Choba sabo bisik choba kwplai khaimankuk abo chwng phunugwi rwnai Tipra Motha YTF TWF ni bisingtwi chwng haino siring siring achuk tonglak.